Madaydayaw ti ako kakabsat, kat naimbag nga aldaw kada tayo amin tatamag nga aldaw. Isagana tayo nga ron kabsat ti puso tayo, kang espiritu tayo nga iso ti aldaw ti paragdadayaw para kini ako. Ayabak man nga ron ni Sister Hanilet nga ito iti manglukan ti kararag. Amen. Hintay nga rin ti panagkararag. Hintay nga rin nga ipakumbaba iti biyag tayo para ti ako. Amen. Hallelujah. Madaydayaw ko, wapo, may tantanong ka, kadagiti biyag mi, kadagiti nagbabatan mi, kastamot apo ti kaunagan, iti puso mi. Agyaman kami, wapo, iti gundaway, ng paay mo manen, kastamot o Diyos, iti nakalabas sa makalawas, ti balay kiti tunggal may sa o Diyos, ti amin nga area ti biyag mi, pagyamanan mi unay. Iti tingal daw, wapo, tultuloy nga itagay mi, Amen. iti biyag mi ken ka, kas panang itagay mi ti man nakamalin, hanagan mo. Iti Diyos, umay kami apo, tapno kasta, aramidin ni manen, iti pasit mi, umay apo, dayaw, agrukbab, tud agyaman, kadagiti daramidam, nga naimbag, kadagiti biyag mi. Kitabon mi apo, ti santuan nga espiritu, nga iso ti makikadda kada kami, kasta mo to Diyos, kay iti kakabsat mi, agbuy-buya, agdengdengeg, no anyaman na pasad, iti lubong tayanda. Makikadda ka ti tunggal may sa wapo, makibiyang ka kadagiti biyag mi, Amen, Lord. bendisyonam dagiti biyag mi. Itulong na kami kadagiti dana o Diyos, ngayon kami apo, pakaisalakanan ket pakaiayawam o Diyos. Iti dahi tingal daw, maikumit pa ken kaapo, iti anak mo ngayon kaaramaten, nga iso iti Diyos, ti mga waragawag, dagiti sao. Bendisyon na maapo ti magan-anay, ti sao ma. May agministro, kadagiti puso, panunot ken ti biyag ti tunggal maysa. Uray pa kiti kaubingan, kataengan. Makakita man mo saan, nulapit ti bangag dati sa umapo. Makaaramid ka apo ti naisang sangayan, ket mabalbaliwan ti biyag ti tunggal maysa. Kidamon mi apo nga mangisalakan ka apo ti daytoy kanito. Tingal daw. Tapno kasta dagiti sa umo Dios ket saan nagsupli nga ungaong palikat dikit ti maipasdes apo kadagiti puso. Kadagiti makangeg. O Diyos, bendisyon na maapo kadagiti mo apo maaramat tingal daw. Pagkaykaysaan na kami nga ron, o Diyos, ti Espiritu. Amen. Pagkaykaysaan na kami apo ti panggep. Isulaan ti mapadayawan ka, maparagsak ka. Iglimbi nga ron, o Diyos, ti balay gitangal daw. Amen. Itidayo da ka, kinitanong da ka. Itinagan niya po may Jesus, dinamag niya dito. Amen. Amen. Tiyempo tayo nga, tayo agay tayo ti Apo Baba at ti kan-kantagin sakbay man ti panagkan-kanta kaya't kuman nga basahin iti Psalms 27 verses 4. Verse 4 po na, one thing I ask from the Lord, this only do I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze on the beauty of the Lord, and to seek Him in His temple. For in the day of trouble, He will keep me safe in His dwelling. He will hide me in the shelter of His sacred tent, and set me high upon a rock. Then my head will be exalted above the enemies who surrounded me. At the sacred tent I will sacrifice with shouts of joy. I will sing and make music to the Lord. So shall we make music to the Lord? Hallelujah. Amen. Amen. Kantaan tayo siguro na how good it is to give thanks unto the Lord. Lord, how good it is to give thanks unto the Lord. How good
Your mercy shall endure forever. Yes, And we give you thanks every day of our lives, Lord. Hallelujah. Itugtugin tayo ng ating kanta. Magnaunay natin Diyos. Tunay ang Panginoon ay dakila. Ang kanyang pagmamahal sa atin ay walang kapantay. Sa ating puso, sa ating buhay. Lord, bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatin ka namin, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Daw nga panagbiag mi, O Lord God, at ako nakalikangayon dito, ang manggagay kada kami, mangprotektar kada kami, naranasan mi manin ako, tipon-tipon, hindi tayo tinagod, iti mga nagday, tayo itinagan mo, kinahitultuloy mi nga rin yapon, tayo itinagan mo, pagkaligit mo na sinisasao, Lord, lukat ang nagitipus-puso, may tapnit, sumag-accept na nagitipus-puso mi, O Lord God, Lord, aramate maputi,
servant mo iti dati nga gundaway. Yes, Yes, ma'am. Parupok mo ako iti bendisyon can anointing mo, Lord God. Amen. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Madaydayo iti apo kakabsat. Ano sa microphone? Amen. Madaydayo iti apo kakabsat. Sakbay na nga ibingay ko iti sasaw ti apo iti laibing nga kanito. Intayo man pala iti panagkararag kakabsat. Amen. Natanok nga Dios, ma-appreciate mi apo iti panagaraw mo iti biyag mi. Iti kinamatalek mo, iti kinadakkel mo nga Dios, mapadpadasan iti tumunggal may sa apo. Isod gapuna nga iti dayti nga kanito, dakkel iti panagyaman mi. Gapuna o Dios kadag iti nga araramidam iti panagyaman mi. At Lord iti dayti nga aldaw mamati kami, ngahan ka pa'y nga nalpas apo iti biyag iti tumunggal may sa apo. Maminsan pa'y apo nga kanito, pakumbaba kami apo dito sa muanam, kasagdawat kami apo iti pamendisyon mo, iti tumunggal puso, nga pakaitukatan man ang dagiti nga sasom apo, Amen. kat agrusing, agbiag ka di dagiti nga sasom apo, katulungan na kami nga mapagbiagan dagiti apo. Agyaman kami, in Jesus' name we pray. Amen and amen. All right, so we are still kakabsat in the series of our topic. Be ready. Numalagi po day di na udi nga nga sa baka kakabsat. Isuday jay teksto tayo kat jay Matthew chapter 24 verses 1 to 8. Kat nalpas tayo day jay verse 1. Nalpas tayo detay verse 1 inggan iti verse 8 kakabsat. Nga idzay nga nakaibatayan detay umuna nga pi nga kunatayo idi nga naginadalan tayo kakabsat iso deti makunkuna nga protection. Naamuan tayo nga that God wants us to be protected. Kat ijay kakabsat nga nadakamat DJ sa nga birth pangs. Di pa nagpasikal iti Ilocano. Naadal tayo pa dagiti pagilasinan, umuna kat dagiti gubgubat, nakuna tayo idi kakabsat nga when the United Nations members became one, they thought wars will be lessened. In contrary, imado iti gubgubat kakabsat. Ethnic group against ethnic group, nations against nations. May kadwa nga pagilasinan, famine, nakuna tayo pa idi nga in Congo, Somalia, Uganda, and Sudan, 25,000 people are dying every day because of famine. Iti total na iti makatawan nga matmatay, ijay kakabsat kat 9 million. May katlo nga pagilasinan, ginganad. No ginganad, amoy iti theology na deti kakabsat, God is shaking the earth to remind the people that the Son of God is now coming. So, kakabsat, we need to know all these things for us to be protected. Tapnon maprotektaran iti pamati tayo, kun may kadwa kakabsat iso deti paginadalan tayo, may kadwa why God wants us to know about these things. Our second P is preparation. So mamati ang kakabsat, kun marigregsakan ti pusok na tayo di topic tayo kat inconnected ito, ayaten nga kakabsat. So Jesus is giving us warnings about persecutions to come. According to trivia kakabsat, nabasa klaing dito in search ko ide, nga 13 Christians are dying or 13 Christians are being persecuted every day and 12 Christians are arrested every day in the different part of the world. So especially kadagiti Arabic countries kakabsat. So talaga nga they are arrested. And in the 21st century kakabsat, many religions are not allowed in many parts of the world. So kaya na nagasat tayo that to UK tayo kakabsat, that to UK, uray da kayo kakabsat nga da dita Pilipinas nagasat tayo ta. We are not hindered to praise and serve the Lord. Amen. But in some other parts of the world they are not allowed to practice religion. Basahan tayo Matthew chapter 24 verses 9 to 12. No, dayti Bibliayo kakabsat makisurot kayo kada kami. Okay, basa ko na. Then shall they deliver you up to be afflicted. They will hate you and shall kill you, even kill you, and you shall be hated of all nations for my name's sake.
Ibig sabihin kakabsat, expected na may mga Kristiyanong mape-persecute dahil kay Kristo. Isungahan ka ngagpaspas idumya nga kung kunamita nga that is unfair. Nga kung kunamita nga when I started serving Him, people hated me. Kung kunamhaan kakabsat ta, naipadtulag ito yun. Naisurat ni Biblia datan kakabsat expectaran. Verse 10, and then shall many be offended and shall betray one another. Naku natin pa tay. Kitaan nyo kakabsat. Close kay idi, bebes kay idi, ngam tatan, they have betrayed you as their friend. Tuloy tayo. And shall hate one another, and many false prophets shall rise. And many false prophets shall rise. Ibig sabihin kakabsat, false teachers and shall deceive many. Verse 12, this is the most significant. And because iniquity shall abound, the love of many shall grow cold. Ti ayat dagiti ado aglami is danto. Saan tayo kung mga maibilang ka dagitoy kakabsat? Ngam gapo tayong padto nga mismo ni Apo Jesus dagitoy talaga nga doon to ti expectaren tayo nga aglami is iti pamati. Kaya't kulang nga ikan tayo iti focus kakabsat ay verse 11 kan verse 12. And many false prophets shall rise and shall deceive many. So anya ti bagbaga na dito'y kakabsat. When you hear people telling another teaching aside from what the Bible is teaching you, kunana ni Jesus kakabsat, do not listen to them. No addanto dagiti manursuro nga mangisuro kada kayo iti kasupadi iti sursuro iti Biblia, di yu patpatya nida. Tatipudpudno kunana dito'y kakabsat tipudpudno nga adipen ti Apo, He will teach you what is not in contrary of what the Bible is telling. Inton adda ti tattao nga kastoy, di kayo butbuteng kunanamad kakabsat. Kasano? How? Gapo ta, ti kaya ti Apo Jesus kakabsat kat agbalin tayo nga self-educator. Kamun, correct kay self-educator nga. Because Jesus wants us to be a self-educator of ourselves by reading the Bible. So kung natay tatay, dapat amo tayo ti Biblia tayo, dapat nasa lukag tayo, tapno hindi kastakathan tayo nga ma-deceive. Okay. Kunana, so kimatin nyo no anya iti panursuro iti Biblia. Agbasa kayo no anya iti ibagbaga iti Biblia. May nayon pa'y kakabsat, agatendar tayo met kadagiti Bible studies, kadagito'y katmangnayon, kadagiti panakaawat kan panakaammo. Tamaduktalan tayo dito'y kakabsat, iti kinasyasin ti Diyos. Kayo agatendar kadagiti fellowship. Because it will help us to grow in our spiritual life, kakabsat. Because the most significant here is in verse 12. Basahan tayo, kakabsat, without this, sabi ni Jesus Christ, without this, if you will not help yourself, you will not read the Bible, you will not attend fellowship, thy 30 resultana, verse 12. And because iniquity shall abound, the love of many shall grow cold. But the prophet, basahan tayo Deuteronomy chapter 18, verse 22, kakabsat. When a prophet speak in the name of the Lord, if the thing follow not, no ti bagbaga na kat saan nga may kumbyan iti ibagbaga ti Biblia kakabsat, nor come to pass, that is thing which the Lord have not spoken. But the prophet have spoken it presumptuously, you shall not be afraid of him. Why? Because you are grounded with the word of God. You have your Bible, and you keep on searching your Bible, you keep on reading, you keep on searching, you keep on reading the Word of God. That's why, kakabsat, you should not be afraid. Kung kunana dito, no di ka nga agbasbasa, if you are innocent to the Word of God, alisto kayatan nga kakabsat nga maalilaw. So nga kada tayo, encouragement kakabsat, ayatan na kakabsat, padak nga Kristiyano, kan padak nga namati, iti Apo, ikan tayo kuma iti tiyempo, iti panagbasa, panagadal tayo iti sasauti Apo. Halang nga puro kay drama kakabsat wano napay dagita e-book agita igbasbasa ka ta cellphone makausar ka iti 2 hours nga agbasbasa ta cellphone mo scroll lang mo malang may kan iti tiyempo iti panagbasa mi ti Biblia. Kan tayo iti tiyempo na amin dagitoy kakabsat. Ta kunana dijay because iniquity shall abound, the love of many will grow cold. Amoyo kakabsat. Madamag kumanda ito'y, what if you will lose your love for the Lord? Kasano nga tano mapukaw mo iti bara, iti panagayat mo iti Apo? What kind of life you have?
or what kind of ministry you have, or what kind of service you have. Anya ti klase nga panagministro, na klase nga panagserbi, anya klase nga panagbiag no awanan no nalusmon DJ fire iti ayat mo ken ni Apo. Ti resulta na kakabsat ket agbalin tulaangen nga routine Christian life. Routine tulaangen kakabsat. Anang nga aldaw itatang Domingo. Routine lang yan. Dapay papanak nga minak pa lang makigimong tapno makita dak. To normal pasti praise and worship rumarakton. Routine lang. At dapay papanak inak tatataos ton malpas praise and worship inakong awan ti gagarnan kakabsat, awan ti baranan, awanan ti apoy. It's just a routine. Yung kalatang gawid ta to numalpas ti praise and worship, at least makita da nga napantak. So it's a sad story kakabsat. It's a sad story kakabsat ti Jespe na moyo dati may nga pastor ngagpas-pastor dyan. Nagadayo iti baet ko na. Iti Pilipinas makitam latta iti panag-uwaw dagiti tattao dagiti karkararway ay panagserbi ti Apo. But here in Spain kunana malpas lang ti praise and worship agsasarunodan nga rumwar agpukaw. Limlima ininemton ti mabating agdengdengeg iti Apo. In message ni pastor no apay nga kasjay ket ti amo ni pastor ket masinsinit dati mensahe ngem in message na ket nagreply da ken kunana pastor kam kamakamen mi nga minti oras mi da trabaho mi ti Domingo. Hello kakabsat. So many shall grow cold. Nuhan tayo nga tulungan iti biag tayo kakabsat. Nuhan tayo nga tulungan wenno badangan iti pamati tayo ayatan nga kakabsat ket saan tayo nga tulungan iti biag tayo tapnon iti kasta ket dumakkel tayo iti panagserbi awanen maudi tayon ton kakabsat. Manmanon iti mangipatpatag iti aldaw iti apon. Kapag sasaritaan mi dirabi di magmagna kami kadamanang jay bimasitan di ba iti churches itoy pinagbalindan nga kwa kunana ni manang. Kasi mamano kanon iti mapan agigimong. So puro ragragsakan iti kayat iti taon kakabsat. Ayayatan nga kakabsat, Jesus is coming soon. Hamo ko mga ipalubos nga kanan iti lubong iti pamatim. Gapo na ta maparmek mo da ito lubong babae ni ti pamati. 1 John 5:4 kunana di jay agsipod ta 1 John 1:4 agsipod ta amin nga anak ti Dios maparmek na ti lubong ket babaen iti pamati tayo agbalaygi tayo amang parmek iti lubong. Isu nga iti daytoy nga aldaw ayatan nga kakabsat mapalagipan tayo kuma nga dumandanin iti panagsubli iti Apo ayatan nga kakabsat. He will come very soon and he should find us faithful kakabsat for him. Don't make our life nga just a routine Christian life kakabsat. Dapat we need to be ready. Ayatan, we need to be ready always. Ayatan nga kakabsat. Ket daytoy kakabsat na amuan tayon, di makunkuna nga protection isudye mo na inadal tayo di may kadwa preparation isudete na i-share ko itata ken maudi kakabsat perseverance panagibtor. Pag inadalan tayong tumanan daytoy sa maruno kakabsat ket dagiti preceding verses ituloy tayo to from nalpas tayo ti Matthew chapter 24 verses 1 to 12, ituloy tayo to ingganay jay maudi nga verse na verse 48. Adu da DJ kakabsat iti na nakamat ni Apo Jesus, isuna ti amin anang kutar kadagi jay manipod iti biag ni Noe, di napasamak iti panahon ni Noe, the buds, pagilasinan dagiti Israelitas kakabsat nga norumwaren iti buds dagiti kayo naragsakdan ta kunada the summer is coming. So dapat di jay dete mananakaw dapat inkutar ni Apo Jesus ijay dete padang agtrabaho nagpukaw dya maysa nabati tay maysa dapat ijay dete maudi kakabsat may kalima di mapagtalkad nga adipen maadal tayo to amin deta to tilas nga iadal tayo ket iti daytoy nga aldaw kakabsat na naamuan tayo iti preparation iti protection kan preparation. So patakdarak nga rod kakabsat ni pastor ay bak dito sangwanan ni pastor no, dapat iti mainayon nakakabsat may panggap kada iti nga adar tayo. Ni Apo Dios iti miyang bendition kada tayo ayatan nga kakabsat. Alis to laeng tapno iti kasta ket naganan ininot kakabsat hantay nga gulgulpian tapno iti kasta ket nga mapukaw dito nga adal tayo tanong ngamin at idog kakabsat ket malipatan tayo no daduma. So nga madaydayo iti Apo, glory to God in the highest ket tayo bak ni pastor iti kakabsat.
i-highlights ko man laing di sa magmamano di mensahe in palagip na di na palabas nga topic na ket protection tataket preparation. Kumusta kayo kakabsat? Oray sakit na kumusta mo di jariknak ta ado ti time nga no mairugi tayo tayo ag-scroll down ti Facebook ket kanin na ti oras tayo mapantay amin ti energy tayo jay ket malipatan tayo nga talaga ti kumusta mo when nagbasa ti South Apo ket nagmayad da Sunday school ako connect agree dagiti topic tayo giyaman kami si Sister Joy ket kumusta kayo mat ayaten mi nga nagdingeg kakabsat nga adda dita luglugar yu ayan nyo ita baka adda kayo maten iti panaglamiis ako na ti gaputi pinagado ti kinadakes ta ayat ta ado aglamiis to ket mapantayo ay ti panagkararag ta sapay ko mata isubli ti Apo DJ gagar tayo pinagbisin tayo tin espirituan nga taraon panagwaw tayo kadagiti tin espirituan nga banbanag dayta ti kararag ti ti kararag mi amay paay kada tayo amin mapantayo ti panagkararag amami nga nailangitan agyaman kami unay ti mensahe ti biag dayti mensahe nga in kami nangiganapo kat saan laing nga para iti live streaming wenno kadagiti may address maiturong kadagiti kakabsat mi iti daytoy nga sangwanan ti camera wenno anyaman pa dito nga live streaming apo nga para kada kami amin napalagipan kami amin agyaman kami ti dakkel nga ayat mo ta gaputi dakkel nga ayat mo ti iglesia kayat mo nga maisalakan sakbay nga umay iti panakadadael ti lubong. Ket Apo tulungan na kami amin no adda kami nga lumislisi wenno umat adayo kadagita lukong ti dakulap mo. Kasla aglamlamihis dagiti rikrik nami na espirituan ka pa nagrikrik nami ket nakabarbara kami met idi. Apo isublim ditong galmaysa iti pinagpabara manan Apo iti panagserbida kan ka. Bendisyon am amin nga nagdingeg bendisyon nam dagiti dumngeg tupay kan makabuya. Apo iti daytoy nga live streaming ken kada kami amin Apo. Sa laing para kanyami amin daytoy nga palagip ket ti saom si bibiyag. Bendisyon nam ket itinagan ti Ama ti Anak ken ti Espiritu Santo dagitoy nga talo nga persona ti memesa nga Dios isuda ko mati agtaeng kada tayo itag papa nagnanayon awan ti patinggana amen ket amen nembangal daw nembangal oras tayo amen gayem ket kakabsat Ito, paduyak-yak tayo, iti naramidan ni Apo Diyos, iti panagbiag tayo kakabsat. So, hanan nga may yan announce, no sino ti sumaruno, may lata dito isang wanan ng kakabsat. If we are really blessed, paduyak-yak tayo, iti kinimbagi ti Apo, iti biag tayo. Amen. Amen. Madaydayo ti Apo, ipaduyak-yak mo kasano nga nagtrabaho ti Apo, iti biag ko, malagip yun, dagiti naglaba sa bulan nga ti, ipaduyak-yak ko, dati magbukol dito uy likod ko ket kimaro dimmakkel ta pinapisil ko nga ro ta dugong tigiti doktor di balay me ket una nagpisilin nyo atan pinapisilan nagdakkelan kapsat mo hana agriro no anel ka kasano kadakkel ta dangan nyo kasta tinagbukol di likod kung amuy na tatak pa-schedule maoperaan di damo las schedule namin talo namin patsa kada ito yung kakabsat na udi di Merkules talaga ko nag-decide ako nung na pasama talaga ka ipakali ko. Ipakali? Awan mo no kaya ti pakita ko mati publiko mong makababae nagpukaw inagasan niya ako Diyos. Kunada ka pisil where is it? Kung kuna di doktor awan mo pakita alam ba na awan mo pinukaw niya ako Diyos. Awan injection, iniwan awan mo nagpukaw. Kat agyaman na kaya po, agyaman dahil di nga sakit, nga nangisip, nga makikita. Bakita pa ni Sister Annalyn, kung nagnagod,
masapul ato nga maopiraan. Isa mo na doktor na. Hindi mo ipakita ko ba? Ipakisam. Ako din, masapul may cut. Aminin. Ano sa din baga masapul nga may cut. Dahil ito yung una, mapukaw. Una mapukaan Well, his name. Mapukaw. Mabali nga, nagkamali maoperan, mapukaw. Pakita ka talaga. Dakunin sis. Kuna na. Nagbaling nga season, this is. Dakul nga talaga. Ay, sis. Kasal nga sis ko lang. Season 6. Nagbaling nga sis. Talaga napukaw mo ito. Flatten ka kapsat awano yun. Basta talaga no professional ka. Makunam mo ang mali nga na imbaglat ti abot ang trabaho lat tayo ti biag tayo ko na lang nga rodan kakapsat mi personally ko ma'am amaze na kung kini abot ti panagtrabaho na iti biag ko iti biag ti tumunggal maysa. Imbagiti ako sino pa'y kakapsat kayo